Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar video bicí gom óibo, cúndor gorí saiyó, share goríba, hár ek báiyaindor hañsé foóñsaiba. Kiyólla hoilé, aziya añára hotá hoiyúm de, foóila cúrur mazé, Bangladecór bordaror mazé maramari óiye de íbar babote, íbar babote ar kessú information faiyí, faiyí de, mastor Nobis hoó de íbar babote kessú information faiyí. Yar baade zaiyóre añárar koumore, añárar zatoré hoddúr foijjonto Bangladecór pablike support goré yíano saiyúm. Foóila cúrur mazé añára hotá hoiyúm de re Nobis ónor héntu dóri. Nobis ónottún fuain asé 1400 tánik en hoiyé, zibáye information diyé bi. Ar Nobis ónottún átiyar bicí asé. Ar fuaindóre eilla training ó der. Baade ar ziín niki ARSA-r fuain giyé, iínoré yó átiyar ókkol diyé en hoór. Yar baade arekkán hotá óilde ki en hoilé, hítara larái goijjé hoódde íba hoddúr sóiyi, hoddúr nasóiyi. Yián zettót mazé aññí fusár goijjí, ítara añáre hoódde larái goijjé, mogor Mogóttu moijjé né nomoré yían hoói nofaré. En hoiyé, ze fuaingúne doriyar mazé lamiyóre, hálot lamiyóre, fúñçor mazé lamiyóre, gaán maijjé fuain íne hoiyé de. Te ela héçe gaán átiyar dóriyóre larái gorédde fuain ínor bútore eggúa zibá komando mar mar goré, híbe ekkán bicí dhoóñr gail diyé. Gail yíano intanetor mazé faiyé, duniyar maincé boóut dhoilla hotá hoór yíanor babote. Córmor hotá. Hodún tuáñra mujahidin buli hoi nam diyóre, átiyar dóriyóre. Yar baade tuáñra átiyar dóriyóre, tuáñra video neelodde hére gail diyóre video neelodde yían bicí búl, bicí golot. Yían ekkán. Yar baade arekkán hotá óilde ki en hoilé, ítara larái goijjé hoódde re, añárar koumor midiya ókkole hoitó saádde, endilla Mog bagi fana óigiyoi, dóngco óigiyoi, en hoitó saár. Yían golot. Ítara DRO re uçí nofaré, DRO re uçíbar agottún ítara héçe main bum asé, endilla Moge main bum buaiyé, iínolla buli ítara uçí nofaré. Ítara duróttu tái guli maijjé, gulir awas loiyóre Mog bagi nizam óigiyoi endilla. Yar baade Mog bagiye maijjé ítarare endilla ariya. Yar baade Mog bagittún bicí support, modot ókkol aiyé, endilla sair fañs but aiccé de ítara nize bazi deikké, endilla hoór, dine sóore aiccé de endilla, dinor mazé aiccé de endilla deikké. Nacadangor entu, Kuansibangor entu, Molojjagar entu, Kuñorhalir entu, zaga ín kula, entu ai fare but loiyóre. Te hétolla buliyóre, Mogore ítara lussán gorí nofaré, mogor dóñk di faijjé. Foóila nomboror mazé. Yar baade ziín ARSA-r fuain asé, ARSA-r fuain de larái ibár mazé cámil noó. Tinnúa guruf cámil óiye, Islami Mahaz, ARSA, ARA. Tinnúa guruf cámil óiye. Yar baade ARSA-r fuain cámil noó, yían ítara nize baze information diyé. Te ibá larái noó, ibá uggúa zendilla tuñí dán sóñi gorór, éçe tuáñttún gala baijjá foré, thoin baijjá foré, héndilla uggúa torzo asé. Héndilla uggúa torika dóil mikká óiye, ibá honó larái noó, ibá larái óileyo gulir abas óiye, honikiyóre honikiye hóti gorí nofaré. Ezzonore ezzone dóñk diye fana edo. Te ehón aiyí añára Bangladecór pablikor ikká. Bangladecór pablike eçé midiyar mazé hoódde, hoggúa maincé aññí fúinni saiyí, ARSA-re, ARSA-re, Nobi Sinnare, yar baade zetudilla guruf eçé asé iínoré, Birmi bonor mazé, fera bonor mazé táito nodibálla sorkarore demand raikké. Te yián ki óibo ki noóibo mustakbelor mazé, yián 100%, 100% óibo. Aññí buzí de itarar cíñorot dáñri felaibo Bangladecór zobinottún, Bangladecór moidanottún. Yián añára heddúr information faiyí. Yar baade añára aiyí ARSA héçe áñtiyar lóke no táke, endilla hodún maincé hoó. ARSAr manúic eçe asé dé, ítarattún modot foóñsa foré, manúic far gorá foré, ana foré, héndilla ítara ere dhiyar mazé asé dé, bilaicór dhiya hoódde íbar mazé. Yián óilde reality, ARSAr fuain ínoré ARSAr torfóttu átiyar no de, sóru samana no de. Mogor ítara ARSAr fuain, ítararé Nobisone átiyar diyé hotá yián spot bábe zani faijjé. Ar héçe ítara hoitó fuain bicí asé. Nobisonottu 1400 asé en goittó sar. Mogor táibo de 10-20 zon, 30 zon, 50 zon, eddur ben bicí táile. ARSAttún 80 zon asé en hoiyé zibá hoiyé. Mogor héçe táibo de 10-15 zon anik mor kiyalor mazé. 10, 12, 13 zon, 15 zon. Yar baade Islami Mahazottún 100 uggwá en hoór. Héçe táibo de mor kiyalor mazé, mor buzor mazé, mor sóocor mazé, mui zeddur information faiyum, uggwá team, 10-20 zon uggwá team, eddur uggwá team, yáttu no óibo. RSOttún só háñt zon, ancto zon en hoiyé, yián reality. Te tolla homodde iín sóiyi, RSO táke de hontú en hoilé Bilaicór dhiyar o matá. Cílhali, Kuñurhalir las matá Doimfara asé de, e side loiyóre ítara táke. Zentú Uncifarangor háñsa íba loiyóre. Lamba bilottún dóri Okulo fara zagói, Uncifarang uçó goi de entú. Te ítara e side loi táke en hoór, ítara ikká no aiyé en hoór. Ikká aileyó ítara Mog bagire net de, Mog bagile information de, endilla hóbor ókkol de. Yar baade Nobisonor drone ainné hoódde fañssán. Inor babute bála gorí experience mani fuaibattún asé, fuaibiye hoiyé, hoódde fuaibiye, e Nobisone fañssán drone ainné, tinnán aññí haillar video mazé hoiyí, mogor video beçe awaz maikor chance furai giyé de tolla, awaz giyé de tolla, video biyan haçi fela foijjé, awaz no aiyé de tolla ba. Yar baade Nobisonottún fañssán drone kinné hoódde entú, tinnán drone, dhoóñr dhoóñr drone, diyan gura gura drone. Tañí yar age yó video mazé bicí hoitám droneor hotá. Yar baade ítara ín loi training der, ín loi ítara eçe ki gorer, ham gorer en gorer. Ar Nobisone héçe moidanor mazé asé en hoitó sar. Fuain íne. Tengilo óile Nobison eçe gañla baijjat diba ki? Mamala. Íba uggwá tomacá. Ín loi uggwá video dahá giyé, zibar mazé moloi ókkole ceer gar, natiya gar, tarana gar, gañla baijjar. Te ín goto haliya dui dinor video eriya, lorai óiye de dinor video. Miyo giya, Miyor TV ne ki hoódde íbattú tuille dua. Te yar baade, age ARSAr babute hélaf video banaito de TV íba eriya. ARSAr gail dito de íba eriya. Te ehón añára eddur zani faijjí, yar baade ziín niki átiyar duijjé de group ókkole, giya sellum kélaiye, yar baade boli dóijje, yar baade guitta dhudu kélaiye. Iín kélaiye de hodún tarar fuaindor zehen ekka clean ófan, saf ófan. Endilla yó dahá giyé, beci cúndor laiggé, beci behétor. Yar baade, ziín fight asé iínoré, real fight ziín asé iínoré, ziín fuainde real fight goijjé iíne añáráre hoiyé dua. Eddur añára zani faijjí. Yar baade ítara, Kuñurhalire kule ítarar honó group nái. ARSAr ó nái, ARA r ó nái, Islami Mahazor ó nái. Cílhali Nacadonga kule. Yar baade, Nobi Sinnar fuainde ar uggwá video tuille, Nobi Sinnar Twitter ot dahá giyé de. Ítara Nemre Toóñre marer en hoór. Nemre Toóñ hoçé, dhiya hoçé, tomacá. Guli maredde dhiyat, hoódde Nemre Toóñ. Te acá gorí buzí faribá eddur. Ehón aiyé añára Bangladecór pablikor sóoc hondilla. Bangladecór pablik ziín asé iín age, yar age añárar loiyóre sódori babca goittó de, doriyar mazé lamiyóre, ítara mas kiniyóre, aniyóre, mas besiyóre, soil kiniyóre háito de. Manúic iínor góror mazé, Bangladecór bordaror mazé asé de, manúic iínor góror mazé, letrinor mazé uddane hala terfal loiyóre, bera diyóre, umfata loiyóre, bera diyóre, endilla goríyóre ítara ágamuta goittó de. Endilla gorib manúic iín, bordaror manúic iín. Yar baade ítara Bormáttu honó maincé foicá ola manúic faraile iínoré dhahathi goittó, sulaitó. Yar baade 2017 óite zeéñtte manúic farar, héñtte beci ítara sulaiye, beci dhahathi ókkol goijjé. Maincór átor guñçi, cúna, hamful, iín beggún loi félaiye. Yar baade ehónor thaimor mazé aiyóre ítara Mog bagir loiyóre, át goríyóre, Mog bagir loiyóre, business goríyóre, tarár fet falibólla sar. Tarár business boni zargói. Te hétolla buliyóre Mog bagiye ítarare hodún hodún maincóre target diye. ARSA re hótom goríbolla, oinno oinno átiyar dóijje de gurufore hótom goríbolla borderot. Te hín target hínore ítara falon goríbolla buli ítara ham start diye. Ziyánor mazé ítara midiyare aiyé hoódde, Birmi bonor mazé átiyar dóijje de hín no táfan, añára Dhaktor Yunusor sorkarore request gorí de, hínore hótom goró, endilla hoór. Te héngilla óile aga fice aiyér de thaim ibár mazé manúic iíne Rohingyar átiyar dóijje de bái endilla action loibo dahá zar. Te héngilla óile bicí afsús lage de hotá, koum ibá ziín manúic ókkol dahá zar, iín hoddúror manúic de yían onora sailé yó hoi faro. Honódin Moge larái goródde ottór mazé, Bormar sorkaror manúic ekule sang sang farar gadde ottór mazé honódin ítara atongobadi buli hoiyóre hoiyé de asé né? Nái. Mog bagi ekule farailé atongobadi hoiyé de asé né? Nái. Ítara Rohingyar átiyar dóijje de hínore atongobadi gorér en hoódde, atongobadi dhakedde. Buijjó né? Te ítara musolman né niki ki? Onora báfiyóre só. Acá gorí onora buzí faribá. Añár hotágun añí shortcut or mazé video banaiyí, onora saiyóre share goríba, ar like goríba, ar báiyaindór hañsé foóñsaiba. Zindigir mazé añárar koum zodi ore honódin dec faiyé de ói tákile, Bangladecór manúic iínore, borderor manúic iínore honódin maf diya no zaibo, maf gorá no zaibo. Kiyólla hoilé ítara gorédde talin, iín beggún thiañr kéla, WI r danar kéla. Ítara WI sodori Bangladecót zailla edún dóra hade iín beggún WI sodor ókkol. Bodda bodda. Ítara WI carry goré de, carry goríyore WI ane de. WI sodori goré de ítarar mal añça de. Buijjó né? Te ítara iín kiyólla gorér? Yián tó hoddin age onora hoi faro, Mog bagi uddani ARSA r mairor zoriya giyar ekule fara giyói, Bangladecór ekule. Yá honódin hoiyé né atongobadi aiccé, en hoiyé né no hoó. Ítara Rohingyar átiyar dóijje de hínore kiyólla atongobadi ki buli hoór? Yián ekká onora kéyal gorí só, báfi só. Te acá gorí eddúr añí átiyar dóijje de báiyaindóre zodi sóiyi sóiyi ham goródde ói tákile support gorí, muhábbot gorí, ador gorí. Batfari goródde ói tákile hínolla añí video banai. Hétolla átiyar dóijje de báiyaindóttun ek lombor drone training diya foribó, yar baade oinno oinno army training diya foribó, civilian dress finíyore no za foribó. Longi finná fuain edde ehón doriyar mazé laimmé de asé. Buijjó né? Añí arekkán hotá hoi shortcut or mazé. Ere ziín niki commando kóla, zimmadar kóla, íine bana mobile eggúa loiyóre mar, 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 age za, age za, mar. En hoibolla niki commando bani de, commando hoó de haré sino né? Zibá átiyar dóriyoré bagottú mariyóre zagare fota goré, ítare hoó de commando. Íin hoilla commando, faltu commando añí hoi no fari. Añár báiyaindóre guli maribólla, guli mar. En hoó foré niki? Ítarare order lekélla guli mara foré, ítare guli mare de diri. Íte gail der no né tuáñrare, doriya hañsar mazé. Tuáñra ítar hañsa basaká guli mari no do. Acá gorí buzí faribá. Añára zodi átiyar dóijji en hoilé, añára zodi átiyar loiyóre héçe moidanot maiccí en hoilé, añárar muúntu zodi éilla leçer feçer commando foijjé en hoilé, ítara geçer gorí mari, ítara hañsa félai duniyat. Zagói en gorí. Tore no rakí. Kuttar fua, tore ki hoibo, ede gaili guli estemal goríbolla. Te acá gorí eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar video eddúr, beci lamba gorí hoito no sair.